أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum, APRC Babili Mansa. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. A niŋ ali baadimmaa lem, APRC National Executive Chairman, Interim Party Leader for APRC, Babili Mansa. Nte le fintita naŋ puru ŋa kacaa ɲaameŋ ye a loŋ ko a be ke la bankoo la nafaa le ti, a be ke la APRC diŋolu la nafaa ti. M be kacaa la fannaa saba le la. Fannaa foloo, wo lem ŋa ɲaatiliŋ ɲiŋ local government elections meŋ na teŋ. N lafita feŋ feŋ ye a loŋ ko ite mu bankoo kanuntewo ti, i ye Gambia kanu, i lafita Gambia la ɲaatotaa la, i lafita Gambia la tenkuŋo la. N si taa niŋ hakiloo la, ŋa a lamoyi i la banku diŋyaa be nafaa la fannaa meŋ to. Ɲiŋ local government elections meŋ ka naa, a mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko silaŋ ntolu faŋolu mennu ka kartoo fayi, ɲiŋ ne mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko n ka n na ɲeti tankoolu duŋ daameŋ to, n ɲanta ŋa a je a be finti la daameŋ to, ntolu la nafaa mu meŋ ti a kono, m buloo si sii noo a ma. Woto niŋ n lafita ŋa a nafaa je, m buloo ye sii a ma, ɲiŋ ne mu waatoo ti meŋ ye a loŋ ko m faŋolu be miira la ŋa moo tomboŋ meŋ ye wasa, a ye a londoo soto, a ye a ŋaniyoo soto, a hakiloo seneyaata, a buloo maŋ bula turisee kono, a maŋ bula corruption groupoolu kono. To saayiŋ niŋ ali ye wo moo siifaalu tomboŋ, ɲantoolu be ali bulu le waati wo waati ka a kusonsoŋ, ka a ɲininkaa, ka a yita a la ali lafita meŋ na. Woto ɲiŋ area council elections meŋ ka naa, a mu karambuŋ baa le ti, anduŋ electionoo la tunku labaŋo puru ka palaasoolu mara meŋ be denna Gambiyaŋolu la suuloo la bundaa to. Woto wo kaŋ, n na karte kesoolu mennu be m bulu, silaŋ waatoo siita le puru n ɲaalu ye yele, n sondomoolu ye taama, n na hakkiloolu ye baraka, ŋa lannoo soto moolu la mennu ye a loŋ ko saama n si i ɲininkaa noo le, n si i kaniŋ noo le, niŋ i si a kacaa noo. Meŋ mu bankoo la yiriwaa bundaa le ti, bankoo la ɲaatotaa kuwo. Patiyolu fintita naŋ, pati wo pati lafita le i la patiyo la moolu ye mara wo bundaalu la, ɲiŋ kamma i fanaŋ si i la taamandiroo ke, puru i ye a miira ko i si bankoo samba noo, i si tundoolu samba noo ɲaameŋ to, i si regionolu mara noo ɲaameŋ to, ka bo fankoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le be duŋ na wo regionolu, wo tundoolu la yiriwaa bundaa to. M baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko n si n na hakkiloo bulandi kooma la. Excuse me. Tuma la meŋ na i ko, meŋ be bankoo mara la, a tombandiri waatoo siita, n laata meŋ na, n jikita meŋ na, meŋ si a tinna a si bankoo la ɲaajiyo fita, ka bankoo bondi Yaya Jammeh ye a dandi daameŋ to ka a tambindi ɲaato. Wo palaasoo fuufuuroo keta jaŋ. A naata ke bankoo diŋolu ye mistake baa ti, ka bankoo cika, ka a duŋ bulu to, buloo meŋ ye a loŋ ko bii Gambia bee be kumboo kaŋ wo le la, Gambia bee be woosii kaŋ, ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Yitandiroo keta jaŋ ko, ɲiŋ mansakundaa miŋ be jee, i dalita karte suuɲaa la fo ye a tinna, i la mansakundaa gaɲeeta, i ye i ko i be i samba la kiitiyo la, i ye a loŋ ko niŋ i taata kiitiyo la, wallahi, i la kuruyaa, i la tiɲaaroo, i la suuɲaaroo, a bee be finti la le, a be laa la kenema. Niŋ wo keta doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa tooɲaa, i ye a la Gambia corruption i ka meŋ fo, hani elections corruption meŋ jawuyaata, a ka finti wo le to. Wo le ye a tinna i ye a ke le, fo patiyolu doolu la petitionolu, i ko i be meŋ samba la court, i ye wo petitionolu fayi because of technicalities. Aduŋ technicalities, a maŋ a tinna petitionolu taata puru ka sila kendoo landi, meŋ si a yitandi ko electiono de, Gambia bankoo la electiono taata ɲaameŋ, a maŋ taa ɲaama, woto ali ŋa a senkaŋ fayi kuŋ. Moolu lafita meŋ tomboŋ na, i si naa wo tomboŋ. I ye semboo laa atolu la karitewolu la ɲantoo ye meŋ dii ali la, i ye i la fansuŋ semboo laa jee, i ye mansakundaa londi, i ye mansakundaa kalindi, i ko constitutiono le ye wo dii i la. But electoral results, wo maŋ wo dii i la, because electoral laws, wo ye meŋ yitandi wo le, party yo party, i ye a loŋ ko i ye i daa duŋ ɲiŋ ɲoo saboo la, niŋ a maŋ i ɲaa faa, court bi jee le, High Court bi jee, Supreme Court bi jee le, i ye i la petitiono samba, i ye a juubee. Niŋ i la daliiloolu seneyaata, i si a fo ko tooɲaa lem, ɲiŋ de a ye a laa daameŋ to, woto ali ŋa kuwolu senkaŋ juubee. Niŋ a maŋ seneyaa, i si a yitandi le ko i mistake ta le, i ye meŋ fo a maŋ ke. Woto i si wo mansakundaa kalindi, walla i si wo mansakundaa i ka a fo a ye ŋa a buruka ŋa taa election koteŋo la, tiliŋo ye ke. Ŋa a miira wo le keta na last presidential elections. Wo mistakeo, bii Gambia diŋolu be wo mantooroo le kono. Ɲiŋ ne mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ wo londiroo keta, nte la jeeroo to, n na kalamutaroo to, m maŋ sila je meŋ tubaaboolu ka a fo meŋ policy framework, bankoo be taama la meŋ kaŋ, ka a je ko bankoo la hamoo, bankoo la natoo, bankoo la kayiroo, bankoo la ɲaatotaa, a be sujuriŋ fondementiŋolu mennu la, bankoo ɲanta taama la niŋ fondementiŋolu mennu la, wolu maŋ naa tara looriŋ. Nte duŋ campagne waatoo kono ŋa a yitandi le, n ko nte la suuloo bee, wo le mansakundaa ɲanta policies le soto la, meŋ ye bankoo nafaa, meŋ mu bankoo la interest, bankoo diŋolu la interest, bankoo diŋolu la value. Ŋa meŋ kumboo kabiriŋ campagne waatoo, bii m be wo le kono. Fo taalaa the vice president, Badara Joof, a faŋo ye a yitandi aniŋ ministersolu la retreatoo kono ko ɲiŋ mu mansakundaa le meŋ ye a loŋ ko i maŋ hani policy kiliŋ soto, woto a ye n na kumoo tooɲaayandi. Bankoo diŋolu ye domandiŋ kalamuta jee, i naata i ko, woto silaŋ, niŋ a tara presidential elections ye n suuɲaa le, i ye a forcé to sindi jee, woto silaŋ ali ŋa taa député buŋolu to. N taata député karte fayoo la, electorate ye a yitandi, yaara ko tooɲaa tooɲaa, NPP mansakundaa maŋ moolu soto Gambia kono. I ye suuɲaaroo le ke. Wo le ye Adama Barrow sindi. Niŋ i ye a juubee, niŋ a tara Adama Barrow a ye landslide victory meŋ soto across the country, wo ɲanta reflect la a la député karte fayoo. Bari aniŋ opposition partiyolu, aniŋ independent partiyolu, Adama Barrow la députéolu maŋ siyaa noo ɲinnu ti, niŋ a maŋ ke nominated MPsolu ti, a ye mennu laa jee, wo le ye a so semboo la domandiŋ. Bari bankoo diŋolu wo le ye a yita ko, tooɲaa tooɲaa presidential elections, ntolu maŋ karteo fayi a ye. Wo députéolu fanaŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم، APRC Babili Mansa. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadimmaa lem, APRC National Executive Chairman, Interim Party Leader for APRC, Babili Mansa. Nte le fintita naŋ puru ŋa kaccaa kaccaa ɲaameŋ ye a loŋ ko a be ke la bankoo la nafaa le ti, a be ke la APRC diŋolu la nafaa ti. N be kaccaa la fannaa saba le la. Fannaa foloo, wo le mu ŋa ɲaatiliŋ ɲiŋ local government elections meŋ na teŋ. N lafita feŋ feŋ ye a loŋ ko ite mu bankoo kanuntewo ti, i ye Gambia kanu, i lafita Gambia la ɲaatotaa la, i lafita Gambia la tenkuŋo la. N si taa niŋ hakkiloo la, ŋa a lamoyi i la banku diŋyaa be nafaa la fannaa meŋ to. Ɲiŋ local government elections meŋ ka naa, a mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko silaŋ ntolu faŋolu mennu ka kartoo fayi, ɲiŋ ne mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko n ka n na ɲeti tankoolu duŋ daameŋ to, n ɲanta ŋa a je a be finti la daameŋ to, ntolu la nafaa mu meŋ ti a kono, n buloo si sii noo a ma. Woto niŋ n lafita ŋa a nafaa je, n buloo ye sii a ma, ɲiŋ ne mu waatoo ti meŋ ye a loŋ ko n faŋolu be miira la ŋa moo tomboŋ meŋ ye wasa, a ye a londoo soto, a ye a ŋaniyoo soto, a hakkiloo seneyaata, a buloo maŋ bula turisee kono, a maŋ bula corruption groupoolu kono. To i si a je niŋ ali ye wo moo siifaalu tomboŋ, ɲantoolu be ali bulu le waati wo waati ka a kusonsoŋ, ka a ɲininkaa, ka a yita a la ali lafita meŋ na. Woto ɲiŋ area council elections meŋ ka naa, a mu karambuŋ baa le ti, anduŋ electiono la tunku labaŋo puru ka palaasoolu mara meŋ be denna Gambiyaŋolu la suuloo la bundaa to. Woto wo kaŋ, n na karte kesoolu mennu be n bulu, silaŋ waatoo siita le puru n ɲaalu ye yele, n sondomoolu ye taama, n na hakkiloolu ye baraka, ŋa lannoo soto moolu la mennu ye a loŋ ko saama n si i ɲininkaa noo le, n si i kaniŋ noo le, niŋ i si a kacaa noo. Meŋ mu bankoo la yiriwaa bundaa le ti, bankoo la ɲaatotaa kuwo. Patiyolu fintita naŋ, patiyo wo patiyo lafita le i la patiyo la moolu ye mara wo bundaalu la, ɲiŋ kamma i fanaŋ si i la taamandiroo ke, puru i ye a miira ko i si bankoo samba noo, i si tundoolu samba noo ɲaameŋ to, i si regionolu mara noo ɲaameŋ to, ka bo fankoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le be duŋ na wo regionolu, wo tundoolu la yiriwaa bundaa to. N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko n si n na hakkiloo bulandi kooma la. Excuse me. Tuma la meŋ na i ko, meŋ be bankoo mara la, a tombandiri waatoo siita, n laata meŋ na, n jikita meŋ na, meŋ si a tinna a si bankoo la ɲaajiyo fita, ka bankoo bondi Yaya Jammeh ye a dandi daameŋ to ka a tambindi ɲaato. Wo palaasoo fuufuuroo keta jaŋ. A naata ke bankoo diŋolu ye mistake baa ti, ka bankoo cika, ka a duŋ bulu to, buloo meŋ ye a loŋ ko bii Gambia bee be kumboo kaŋ wo le la, Gambia bee be woosii kaŋ, ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Yitandiroo keta jaŋ ko, ɲiŋ mansakundaa miŋ be jee, i dalita karte suuɲaalu la fo ye a tinna i la mansakundaa gaɲeeta. I ye ko i be i samba la kiitiyo la, i ye a loŋ ko niŋ i taata kiitiyo la, wallahi, i la kuruyaa, i la tiɲaaroo, i la suuɲaaroo, a bee be finti la le, a be laa la kenema. Niŋ wo keta doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa tooɲaa, yaara Gambia corruption i ka meŋ fo hani elections corruption meŋ jawuyaata, a ka finti wo le to. Wala ne ye a ke le, fo patiyolu doolu la petitionolu, i ko i be meŋ samba la court, i ye wo petitionolu fayi because of technicalities. Aniŋ technicalities, a maŋ a tinna petitionolu taata puru ka sila kendoo landi, meŋ si a yitandi ko, Electionoo de, Gambia bankoo la electionoo taata ɲaameŋ, a maŋ taa ɲaama. Woto ali ŋa a senkaŋ fayi kuu. Moolu lafita meŋ tomboŋ na, i si naa wo tomboŋ. I ye semboo laa atolu la kartewolu la, ɲantoo ye meŋ dii ali la, i ye i la fansuŋ semboo laa jee, i ye mansakundaa londi, i ye mansakundaa kalindi, i ko constitutional le ye wo dii i la, but electoral results, wo maŋ wo dii i la, because electoral laws, wo ye meŋ yitandi wo le, party yo party, i ye a loŋ ko i ye i daa duŋ ɲiŋ ɲoo saboo la, niŋ a maŋ i ɲaa faa, court bi jee le, High Court bi jee, Supreme Court bi jee le, i ye i la petitionoo samba, i ye a juubee. Niŋ i la daliiloolu seneyaata, i si a fo ko tooɲaa lem, ɲiŋ de a ye a laa daameŋ to, woto ali ŋa kuwolu senkaŋ juubee. Niŋ a maŋ seneyaa, i si a yitandi le ko i mistake ta le, i ye meŋ fo a maŋ ke. Woto i si wo mansakundaa kalindi, walla i si wo mansakundaa, i ka a fo a ye ŋa buruka ŋa taa election koteŋo la, tiliŋo ye ke. Ŋa a miira wo le keta na last presidential elections. Wo mistake o, bii Gambia diŋolu be wo mantooroo le kono. Ɲiŋ ne mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ wo londiroo keta, nte la jeeroo to, n na kalamutaroo to, m maŋ sila je meŋ tubaaboolu ka a fo meŋ policy framework, bankoo be taama la meŋ kaŋ, ka a je ko bankoo la hamoo, bankoo la natoo, bankoo la kayiroo, bankoo la ɲaatotaa, a be sujuriŋ fondementiŋolu mennu la, bankoo ɲanta taama la niŋ fondementiŋolu mennu la, wolu maŋ naa tara looriŋ. Nte duŋ campagne waatoo kono ŋa a yitandi le, n ko nte la suuloo bee, wo le mansakundaa ɲanta policies le soto la, meŋ ye bankoo nafaa, meŋ mu bankoo la interest, bankoo diŋolu la interest, bankoo diŋolu la value. Ŋa meŋ kumboo kabiriŋ campagne waatoo, bii m be wo le kono. Fo taalaa the vice president, Badara Joof, a faŋo ye a yitandi aniŋ Minister Sall la retreatoo kono ko ɲiŋ mu mansakundaa ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ hani policy kiliŋ soto, woto a ye n na kumoo tooɲaayandi. Bankoo diŋolu ye domandiŋ kalamuta jee, i naata i ko, woto silaŋ, niŋ a tara presidential elections ye n suuɲaa le, ye a forcé to sindi jee, woto silaŋ ali ŋa taa député buŋolu to. N taata député karte fayoo la, electorate ye a yitandi, yaara ko tooɲaa tooɲaa, NPP mansakundaa maŋ moolu soto Gambia kono. I ye suuɲaaroo le ke. Wo le ye Adama Barrow sindi. Niŋ i ye a juubee, niŋ a tara Adama Barrow a ye landslide victory meŋ soto across the country, wo ɲanta reflect la a la député karte fayoo. Bari aniŋ opposition partyolu, aniŋ independent partyolu, Adama Barrow la députéolu maŋ siyaa noo ɲinnu ti, niŋ a maŋ ke nominated MPs olu ti, a ye mennu laa jee, wo le ye a so semboo la domandiŋ. Bari bankoo diŋolu wo le ye a yita ko, tooɲaa tooɲaa, presidential elections, ntolu maŋ karteo fayi a ye. Wo députéolu fanaŋ, mennu ye a loŋ ko ŋa i bula député buŋolu to, nte ŋa meŋ yitandi jee wo lem, ntolu la APRC Babili Mansa la députéolu, i sondomoolu kamalita, a londoo be i bulu, a haaɲoo be i bulu, a foodaa be i bulu le, ka mansakundaa ɲaa tilindi, bankoo la suuloo mu meŋ ti, bankoo diŋolu lafita meŋ na, bankoo diŋolu la tana kuwo mu meŋ ti, ka a yita mansakundaa la. Tafoo keta, ko ɲiŋ na taroo jee, i be tara la jee puru ka i la karijoo dammaa kamma. Woto feŋ feŋ ɲiŋ kumoo bota meŋ na daa kono, i maadii maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i pareeta ka bankoo dookuu. Bawo député buŋo, jee mu buŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la taamandiri ɲaa ka bo a la fankoo to, a la yiriwaa to, a la tankoo to, aniŋ bundaa wo bundaa meŋ mu banku diŋolu la ɲantoo ti, a bee ka kacaa député buŋolu to, a bee ka dadaa député buŋolu to, a bee ka approve député buŋolu to. Hani Adama Barrow a ye any resolution meŋ samba naŋ, niŋ a maŋ taa through the National Assembly, a maŋ nafaa soto bankoo kaŋ. Wo députéolu bii niŋ ali ye a juubee, niŋ i be House o kono, kuwolu meŋ ye a loŋ ko they are very relevant, i kummaayaata, i ɲanta beŋ na kanto ka a je ko bankoo diŋolu nafaa, i ye political activity, i ye political jikoo samba naŋ jee le. because a bota naŋ NPP, m be a support la le ka jee, because ɲiŋ kumoo bota naŋ opposition kono, n te a support la. Meŋ ye a loŋ ko wo mu bankoo la interest ti. Ali example taa, ɲiŋ bankoo la mammaŋo meŋ be keriŋ Fooɲi, Casamance niŋ Senegal militairolu teema. Bankoo diŋolu le mu, feŋ feŋ mu Gambia diŋo ti, i la ɲantoo lem pour mansa ye i tanka. Woto n na depitewolu, wo fannaa to failure bi jee. Anduŋ wo fannaa duŋ jee le mu fannaa ti meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu bee be discourage la ɲiŋ mansakundaa la taamandiriɲaa la. Niŋ depite buŋo tilinta, niŋ depite buŋo ye i la dookuwo ke, mansa maŋ semboo soto bankoo la, lafita meŋ na ka bankoo diŋolu bali a la. Parce que i ye meŋ yitandi, n na Gambia constitution ye meŋ yitandi wo lem, niŋ i ye a je ko mansakundaa ɲaatonkoo ka bankoo taamandi ɲaameŋ, a maŋ diyaa i ye, aniŋ daliiloolu be i bulu mennu ye a loŋ ko i koyita, i ye ɲantoo soto le, i ye semboo soto le ka bo n na bankoo la luwaa to, constitution o kono, ka a impeach, ka a bondi a la ofisoo kono, ko a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si bankoo samba noo, a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo la interest loŋ, a si taama bankoo la interest o kaŋ, woto wo kaŋ ŋa a faliŋ. Bari hani bii wo nene maŋ fo. Hani bii wo nene maŋ taamandi. Anduŋ bankoo bee ka a je, luŋ wo luŋ, hani musoolu meŋ be marché kono, i ka a fo le ko Gambia bankoo be tuuneŋ kaŋ. Bari a bee be marariŋ, a be kutariŋ bulu kiliŋ ne koto. M baadiŋ Gambiyankoolu, m be duŋ kaŋ local government elections, n na ɲeti tankoo. Gambia diŋolu bee ye a je le, APRC i la North Alliance, APRC Babili Mansa ye depite luuloolu meŋ soto, i ye kamara depite 14, wolu le be depite buŋo to. Bawo niŋ i finta diyaamoo la waati wo waati, moolu ka a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa, moolu le mu meŋ ye a loŋ ko i ye Gambia le je, i maŋ Fooɲi je. I ye Gambia le je, i maŋ i la siyo je. I ye Gambia le je, i maŋ i la tundoo je. Anduŋ niŋ i ka diyaamu feŋ wo feŋ ne, i ka diyaamu bankoo diŋolu la interest le kono. Woto ntolu ŋa a miira, hani bii ntolu be kata kaŋ ne de, m be ɲori kaŋ ne ka taa baatintoo to. Local government elections le ka naa. Gambia diŋolu, APRC Babili Mansa, i dalita ka bankoo la yiriwaa kuwo bula i la sondomoo kono, i dalita ka bankoo la yiriwaa kuwo ke i la hakkiloo kono, i dalita ka bankoo la ɲaatotaa kuwo ke i la prime activity ti. Bankoo la yiriwaa. Nte maŋ a moyi foloo ko major projects olu mennu ye a loŋ ko n na Gambia mansakundaa aniŋ stakeholders olu ye a signé, ye a samba depite buŋo to for any approval, m maŋ a moyi foloo, anduŋ i ko development be taa kaŋ. Development meŋ ye a loŋ ko a la funding maŋ taa through the approval of the National Assembly, woto wo mu kara le ti, wo le ye a tinna bii moolu be kumboo kaŋ corruption, corruption, corruption in the Gambia. Niŋ a taata niŋ depite buŋo la, you have select committees meŋ ye a loŋ ko wolu si ɲiŋ projectolu, i si a monitor le and they can report back. But because corruption o a mu kuuraŋ foɲotoo le ti, meŋ dunta ɲiŋ mansakundaa kono, wo le ye a tinna i la projectolu buka taa through the National Assembly. Woto ntolu ko, hani bii, m be taa kaŋ mansakundaariŋo la election to, nte niŋ atolu bee na munafaŋo directly a be naa daameŋ do. N ko, m be yitandiroo ke la, ali karte kesoo dii ntolu la candidate la area council, because wolu be ke la moolu le ti meŋ ye a loŋ ko, feŋ feŋ mu i la tundoo la yiriwaa bundaa ti, i be muru la le i niŋ i ye a kacaa, anduŋ niŋ i taata council i be wo le taamandi la. A te ke la sila ti meŋ ye a loŋ ko council le be a landi la ka bo naŋ council to ka jii naŋ moolu ye. Bari ka bo moolu bulu ka taa council to, ntolu n ka wo moo siifaa le soto, mennu be dookuwo ke la moolu ye, mennu niŋ moolu be deŋ na ka dookuwo ke. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, APRC Babili Mansa, a naata le ka dookuwo ke, a naata le fanaŋ ka candidateolu londi ali ye, candidateolu meŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa a ke jee, a te ke la ntolu ye saama nimisoo ti. M be a fo la niŋ ŋa a loŋ nuŋ, dennuŋ kabiriŋ presidential elections, ŋa APRC Babili Mansa, ŋa i sembentuyandi, i ye bankoo mara, ŋa n na kayiroo soto, ŋa n na neemoo soto, ŋa n na yiriwaa soto, ŋa n na tankoo soto. Ŋa n na baluwo soto sooneyandiniyaa, a ye soto ntolu bulu. N be a yitandi la APRC diŋolu la ko ntolu APRC Babili Mansa, kabiriŋ naŋ Banjul, ka taa fo KMC, West Coast Region, LRR, ka taa fo CRR, fo URR, inshallahu, n be n na candidateolu londi la, i be duŋ na ɲiŋ ɲogoŋ luwo kono, puru ka a je ko n na Gambia ɲetti tankoolu meŋ ka kacaa area counciloo kono, yiriwaa bundaalu meŋ ka tara area counciloo kono, n be a je la ko n be moolu le kii la jee mennu ye a loŋ ko i la dookuu foloo wo lemu i be corruptionoo le foloo kele la, sika, niŋ a bota wo la, i la dookuu feŋo si naa futa moolu ma. Because niŋ i maŋ kuuraŋo kele, i buka jaatikendeyaa soto. APRC Babili Mansa, excuse me, a la ɲantoo mu ɲiŋ ne ti ka keloo ke keleɲaa meŋ ye a loŋ ko ka fatanfansoo kele, ka fuwaariyaa kele, ka badaliyaa kele, aniŋ ka tawunteyaa kele ka a bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. N bee ŋa a loŋ ko Babili Mansa jamaanoo, moo te haaɲi la a fo la ko Gambia maŋ corruptionoo, a maŋ manage noo. Bari bii almost all institutions le corruptta. Kabiriŋ president ko ate te corruptionoo kele noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari n bee si a kalamuta diyaamoo lelu be siyaariŋ ko His Excellency Adama Barrow a ye Commission of Inquiry mennu londi council kono saayiŋ. A maŋ ɲaŋ na a ke la ɲiŋ tumoo, niŋ a ye a ke fanaŋ, a be politikoo le tiɲaa kaŋ, a pareeta ka politikoo dundi ɲoo kono, a pareeta ka politika jamfaa le ke. Adama Barrow ɲanta Commission of Inquiry olu set la. But moolu maŋ daameŋ to understand wo lem, ɲiŋ mu political strategies le ti. Misaali fee, partiyolu mennu ye a loŋ ko i be i la candidateolu londi la, niŋ i ko i be wo partiyolu la candidateolu samba la kiitii bundaa to, kisikisiri bundaa to, wo lem i be i suspend la, and niŋ i ye i suspend, i te engage la in any other activity, fo janniŋ commissioner be a la findings out fintindi la naŋ. Bari janniŋ Adama Barrow be ɲiŋ commissioŋo londi la, a la ɲantoo lem puru ka commissioŋo londi. Bari janniŋ a be commissioŋo londi la, kabiriŋ Haruna Jatta la faa, i la ka a buŋ, Gambia bee ye a je, duniyaa bee ye a je, commission foloo ɲanta loo la wo le to, daliiloo meŋ ye a tinna i ye Haruna Jatta buŋ, dokoo te a bulu, faŋ te a bulu, muru te a bulu, kiti te a bulu, i ye a faa bankoo diŋo, mansakunda ɲanta meŋ protect la. I ye Commission of Inquiry olu londi jaŋ, meŋ bee ye a ɲaatiliŋ, Yaya Jammeh la naafuloo kono, meŋ ye a loŋ ko it's very illegal, i ye a londi ɲaameŋ to it's illegal because mennu bi jee, constitutionoo maŋ siloo dii i la puru ka wolu tomboŋ, wolu ye loo commissioŋo ɲaato. Bari i ye i ɲaa kaasi wolu ye wolu londi. Anduŋ hani bii kese maŋ bo jaba to because Yaya Jammeh la naafuloo meŋ be nuŋ jee, i ye meŋ bee kisikisi, i ye a bee le taa, i ye a baatara talaa. A danta wo le to. Ntolu la soojaaroolu, mennu ye a loŋ ko i ka i buŋ kidoolu la, investigationoo maŋ ke, ntolu la security officersolu mennu ye a loŋ ko i ka i buŋ kidoolu la, fo doolu faata, fo doolu baramata. Mansakunda la suuloo mu ɲiŋ ne ti ka Commission of Inquiry olu londi, ka a yitandi bankoo diŋolu la ko ntolu na suuloo be na tanka bundaa moolu le to. Woto ntolu be ɲininkaaroo ke kaŋ, muŋ ne mansakunda la lanfudaa ti fo ntolu la jikidaa mennu ɲanta ntolu kanta la, commissionoo maŋ loo ka wolu la kuwolu kisikisi, ka a je ko i ye i la ɲantoo soto, walla ka a je ko Gambia ɲanta re-strategize la puru ka na defense systemoo ka a change in the interest of Gambians. Ɲiŋ commissionolu maŋ loo fo only political commissions. Woto n si a loŋ ko Gambiyankoolu ŋa mistake baa le ke ka moo tomboŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ systemoolu kalamuta, a maŋ policies loŋ, fo niŋ i ye a direct, ɲiŋ bundaa soroŋ, ɲiŋ bundaa yele, ɲiŋ kaari kale, kaari koɲe. Gambia mansakunda nene maŋ taama wo taamaɲaa siifaa la. Woto Gambia diŋolu, ali ŋa kuni. A maŋ ke nendiroo ti de. Bari ali ŋa bara ko n be duŋ kaŋ kuu kono, n be kuu le kono. Ntolu dammaŋolu le si wo bondi noo ntolu faŋolu fee. Economic crimes olu meŋ keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ. N ko, muŋ ne keta ports, hani bii, Commission of Inquiries, i maŋ feŋ fintindi naŋ jee. Wo drug container meŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko it's the worst things. How many tons of drugs le dunta naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Duniyaa bee ye a je. Interpol ye a track fo Interpol naata fo Gambia kono jaŋ puru ka a je ko mansakunda ye a kalamuta ko ɲiŋ kuluŋolu mennu naata, ɲiŋ container mennu naata, drugs le be jee. Mansakunda ye wo drugs taa, i taata ye a muta dulaa to, i ko i ye a soroŋ ne. Hani bii, moo maŋ information o soto. Wo drug case, inquiries maŋ set wo kono. No results maŋ finti naŋ. A civilian, a ye kidoolu order naŋ ka duŋ naŋ ɲiŋ bankoo kono, moolu diyaamuta. Inquiries ɲanta set la wo le to, because bankoo diŋolu la tankoo lemu, political tension meŋ be bankoo kaŋ, mansakunda le ɲanta wo dibeŋ na. Moolu be silariŋ nuŋ meŋ na wo lemu, ɲiŋ kidoolu be laariŋ jamaa ɲolu le la buloo kono. Fo i be laariŋ bulu meŋ to, a ye bankoo diŋolu tanka, fo a koyita bankoo diŋolu ma. Ɲiŋ ne ye a tinna bii kidoolu be keriŋ, m maŋ a fo wo kidoolu lemu de, bari bunnaalu le yeleta, meŋ ye a loŋ ko i si kidoo taa ka moo waliŋ a la koridaa kono, ka i threaten, ka i buŋ, ka i faa, ka i la feŋolu taa. Ɲiŋ mu bundaalu ti meŋ ye a loŋ ko commission o ɲanta loo la, investigation o ɲanta ke la wo kuwolu kono, ka the results, positive results wolu, ka Gambia diŋolu laamandiyandi ko mansakunda be taama kaŋ ne kendeke on the interest of the citizens. Wo commission wolu maŋ tara looriŋ. Education system fele, a be corrupting. Corruption meŋ mu, a maŋ ke kodoo ti. But how many years niŋ i ko karammoxolu la WASSCE exams results wolu 75% bee ka fail? Inquiries wolu ɲanta set la to tell the people, ka a fo Gambia diŋolu ye muŋ ne mu problem o ti, londoo la bundaa muŋ ne mu a la problem o ti. I ye sirapoo samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, sirapoo meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋolu mennu faa ɲiŋ bankoo kono, duniyaa bee ye a fo, Commission of Inquiries maŋ finti, only for the minister to come and defend. Ka a fo ko haa, ɲiŋ sirapoo ye a tara diŋolu be faa kaŋ ne. Bankoo diŋolu, Gambia diŋolu, ali la mansakunda marali ɲaa juubee, ali ŋa a korosi. Faliŋo si kumaasi noo at the grassroots level. Woto ntolu ko, ntolu be daa wo daa, m be a je la ko ɲiŋ systemolu ŋa a challenge on the interest of the Gambians. Ali ŋa muru APRC la systemo to, APRC la policy to, meŋ mu banku dookuwo, bankoo tankoo, bankoo la ɲaato taa. N na Gambia lopitaanoolu fele, i bee fele, i bee be kasaaraliŋ. Niŋ i ko i be i la moo jaara la, fo i ye taa pharmacyolu to, wo pharmacyolu fanaŋ ye license seize on in some of the independent operators, ye wo license seize, ye a dii i dammaŋolu la baadiŋolu la kiliŋ kiliŋ. Major stakeholders in medical pharmacy. Niŋ mansakunda meŋ ye wo ke noo a la bankoo diŋolu la, woto niŋ a ye a tara tombondiroo doo ka naa, ŋa n hakkiloo taama. Ŋa n hakkiloo taama. Ŋa karafoo dii patiyo la, meŋ ye bankoo diŋolu ɲaa soto, mennu ye bankoo la ɲaato taa ɲaa soto, mennu ye bankoo la yiriwaa ɲaa soto, mennu ye bankoo la tankoo bundaa ɲaa soto, a keta i suuloo ti. Ali si i laa noo ali la suwo kono, ali si ali la safaaroolu ke a ɲaama, ali si ali la munafaŋolu marankuŋ noo, anduŋ ali la baluwo te ke la baluu ti meŋ ye a loŋ ko a be dete la ali fee. APRC Babili Mansa lem patiyo ti meŋ si wo sindi noo moolu ma. Woto area council elections meŋ ka naa, APRC Babili Mansa lafita moolu liimaniyandi ko all the regions in the country fo niŋ a tara candidate maŋ soto, bari ntolu be pareeriŋ ne ka a je ko ŋa moolu londi jee mennu be bankoo diŋolu faasaa la, m be moolu londi la jee meŋ ye a loŋ ko i pareeta ka bankoo dookuu, m be moolu londi la jee meŋ ye a loŋ ko bankoo la ɲetti tankoo, a be duŋ na daa wo daa, a be finti la moolu la suuloo kaŋ. Ɲiŋ local government elections a kummayaata baake. Moolu kana a je ko kansuloo lem walla mansakundaariŋo lem, ɲiŋ ne mu ntolu faŋolu la mansakundaa ti, n faŋolu la kaŋo, n faŋolu la neŋo. A be daameŋ to. Woto n si finti naŋ, ali ye kartio fayi, ali ye a dii APRC Babili Mansa la moolu la, ali nene laata Babili Mansa la, Babili Mansa nene ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ fo janniŋ duniyaa be kiri la. Babili Mansa ye meŋ dookuu duniyaa be a fo kaŋ. Hani Gambiyankoolu, ali ye ali tuloo siki, ali be a moyi la duniyaa moolu be a fo kaŋ, Yaya Jammeh ye airportoo loo, Yaya Jammeh ye saloolu loo, Yaya Jammeh ye feeriyolu londi, Yaya Jammeh a ye lopitaanoolu loo, Yaya Jammeh a ye karammuŋolu loo, Yaya Jammeh a ye scholarshipolu dii dindiŋolu la, Yaya Jammeh a ye alifaalu samba hijoo la.